Folktale Manipur bu tabiriba khwai pumnamakpu ehanba maktada ehakni koknona khuramjari. Channel asida nungairaba phunga wari macha paurongna chingba kaya ama puzarake. Amadi mayamna nuksibiduna channel asibu like, subscribe amadi share tawbasu kawbidanaba haizari. Ngasi puzarakliba wari asigi mamingdi Haoshi NAMOINU. Thaina mamangaida khungang amada Haoshi NAMOINU kaubi nupi macha ama leirami. Matam khara leiraga Haoshi NAMOINU asina pungkak chawrakpa matamda mama asi laikidri. Matam aduda mapa asina machaga laiminanaba mama atombi ama thirammi. Mama atombi asi thabak suningdi ahawba chaningi. Mahaki haibabu tungba chaba laikai koiba asina magi mathauni. Amaromda mapana panyanduna thabakkan suraga makhoibu thakpa asida Haoshi NAMOINU yamna nungairamdi. Maram asina mahakna mapagi matung illaga thabak suba yawge haina khalami. Haoshi NAMOINU na asumna khalladuna mahakna mapada hairi. Ipa ibungo panthau Nungju nungsa marakta thabak kanna suduna aikhoibu thakpa ase namo yamna nungaizade aduna aisu panthaugi tung illaga pamda thabak suduna panthaugi mateng pangjagi. Machanupigi wasi taraga mapana khumlai. Ibema nangna karigi ipagi thabak suba yawgadage. Wagani nang nupanati nupini. Namagi mateng pangduna yumda asum layu. Ipana hotnariba asida naning thungdaba yawrabra. Asumna mapana khumlakpa asida Haoshi NAMOINU na hanna hairai. Panthau namom wazaroi. Panthaugi iteng pangbadabu karigi wagadagi. Namomna angamba thabak ado suzagi. Mapana khamba yadraduna Haoshi NAMOINU mapagi matung induna pamda thabak suba chatli. Haoshi NAMOINU asina mapagi pamda thabak sururaga madudagi puba yaba hensang napi kokthong ama puraklaga mayumda phaucheng suduna chak hensang thong thaklaga mapa amasung mama atombi pisa pithak tawi. Asumna tawriba asi mapa asinadi mama macha tawminnari boy khalli aduga Haoshi NAMOINU nasu mama atombina tawriba asi mapada khak haidokti. Asumna matam khara leirakli. Nongmadi Haoshi NAMOINU asi pamda thabak subadagi khara thengtokri. Somdadi mama atombi asi chaklambana loiri aduna Haoshi NAMOINU lakpa ngaiduna leiri. Matam asida Haoshi NAMOINU su chak thengkre haiduna khongthang kalap thangduna prap lae. Asumna lakpa asida mahakna mayum hek yawbaga mama atombina sauna hairi. Haoshi NAMOINU nang asok thengna laklibasina karigino. Ai chak lamlabani. Haiba nang khangdabra. Haujikmak chak thuna thongnaba taw. Haoshi NAMOINU na mama atombina sauna hairakpa aduda kiduna makoktagi kokthong adu pop thadabaga phau cheng suduna chak ising thong thakduna mama atombibu hana chak thiraga pizari. Mama atombi asina chak hinsang sing adu hek chabaga asok khawtaba sai hinsang sibu kanana saba haunage ha masidine nangi nama asibudu pizawo haiduna Haoshi NAMOINU gi mamaida hensang ado joro launa haizinkri. Matam asida Haoshi NAMOINU asisu kharaga wabani chakka lambani sauningduna hairai. Othokna phatkidreita ko ima aisu thabak surubudagi halaklibani. Adubu imana chaklami haiba aduda thongnaba haiduna phau cheng suduna thong thaknaba hotnari. Maduda amoksu Hawi hauti haiduna sikrabi aigi imabu panduna jaibadi onthoknasu minuksi khangdredako. Haoshi NAMOINU na sauna khumlakpa asi tabada mahaki sinthakta arangnana khumduna
फै फत्ते का हाइबा सारी हाइदुना ममा अतोंबिना फुक हौगतलगा चाखुमदगी खाबै लौरगा महाकी लवाई लेम्फुदा पोप लाउना थारी मधुदा हौसी नामोइनुदी मकोक काइबदगी ईना ओरो ओरो चेंथदुना लेबाकता तूरी मतम असिदा हौसी नामोइनुना ममा अतोंबिदा येंगलगा हाइरई इमा इमाना आइबो मतम पुमनमक्ता नुक्सिबिदे इमागी इचा ओइरमलबदी असुमना तौरमलोय इमा अदो लेरमलबदी आइसु असुक यामना वारमलोय इमाना पोकपा नत्तबनिना आइगी अवाबा खंबिदे अदुना आई असुक वाना लेगदबगी सरुकपुदे चिंगनोंगी हरि नोंनांग ओंदुना चिंगनोंग मानुंगदा नारक मंगसोंगदा येना खालुखादा तोंगलगा निंग निंग खोंगदु इनिंग तमना पाइदुना सानजरुरगे असुमना हाइरमलगा हौसी नामोइनुना ममित उइसिंदुना ताइबंग पानबा मपुबु निजरकली ताइबंगी अवा अना तारबदा मतेंग पांगे हाइदुना लेख्रबा ताइबंग पानबगी मपुना हौसी नामोइनुगी अवाबा असे येंगबदा ngamdraduna माना निंगलिबा असे थोंगहल्लगे खंदुना महाकी थवाई असे खुदकता हरि नोंनांग ओनहंदुना निंग निंग खोंदुना पाइथोख्री अदुगा मपा लाकपा ngaiduna sumang matonda phawriba polangkhok matonda tongduna leikri adudagi taibang panbagi mapuna hausi namoinugi mapagi manakta chatkri amasung nungsa marakta thabak surubadagi waduna ukha amagi makhongda potharamba mapabu yamna tumninghalli khanghaudana mapa adu ugi mara amada mong khanglaga hiptuna tumthakri asumna hausi namoinugi mapana tumthakraba matamda taibang panba mapuna hausi namoinu saduna hairi ipa ibungo namomdi ima poktabina chakhumgi khabaina lawai lempuda thaduna hari nongnang onduna panthaubu lakpa ngaiduna polangkhok matonda tongduna leire hausi namoinuna mapagi mamangda hairamba wasing asi hek loibada mapa ase mikap khangthok thoklakli aduga macha lakpra haiduna koyeng yenglakli macha di laklamdraba aduda mamang oiraboi khanduna yumda gari thoklamgadagi khanna khanna phok haugatlaga singkok thong ama puraga mayum lomda prap lakli mahakna mayum hek yaubaga imungda prap changlakpa matamda machanupi ado chakhum mangda ina pungangang chentharaga siduna leiramli matau adu ubada mapana chensillaktuna machabu kolaga hairi ipagi ibema ipagi mangda hairambadi asengba oiramledana icha leitrabadi ipa leirubagi kari kanagani ipabu sudangna chaliba mafam aduna ipa icha chaminarase ipabu ngairamu ipagi ibema ase haiduna mapana machabu kolaga no khongbugum kablakli matam asida mapa lakpa ngaiduna leiriba hausi namoinuna onba hari nongnang asina polangkhok matondagi pairaklaga mapagi mareng banda tonglari aduga mamittagi mapi tana hairi ipa ibungo namomdi ima poktabina sakhumgi khabaina lawai lephuda thabadagi hari nongnang ole aduna panthauga leiminaba yararoi panthaugi tung induna mateng pangba ngamlaroi namombu warhaubigano numidang wairamda narak mongsongda yeda khalukhada ning ning khongdaklabadi damom lakde haina khanbiuko
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯔꯤ ꯅꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯎꯁꯤ ꯅꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯃꯩꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯥꯎꯁꯤ ꯅꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯎꯁꯤ ꯅꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯨ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫